Дуках о программе хех барыш сидловой бахканах бы. Истух дехкады элдер галит ганнян куреш волш. Куреш ох шахри тамадул жуа. Ханзы лыдух эхту бы цум вахр някарлаца судучик. Аллай нохчикам адахталь мухойшан. 44 году. Вот изрсак на передовой сражаться здесь больше. Хавардал этим болцох Берсяхаш, бывший пересекретарь Галашкинского района. Цо доброволец Сталина в Энуханус. Шадзе штабе халвач, буру штабе халвача, броню наложить да, вот и гватян. Ак, ты же был хагуш был быть уарцу жахалдер сагвар. Сиву угол тхейсон уар, дин воржа сиву угол тхейсон. Ак, Сталин гездер азердия. Уагусу ахар, прошу направить на передовой, на фронт. По прямому указанию Сталина в штабе Диндер указ немедленно отправить на передовое. Шиги Диндер Берс в 46 году Марвандерца, в 46 году Дельмсел Кянкель Воркс. Гыниньян лом алкуриш дукхлулин қануы. Извяв февраль бес чалаш дина. Изір испя шоу дитлахчар. Цардезли шиканки ши иги ханып. Хейра хаяля февраль бетқа қалаш дина. Жмех қабақ. Вахыр чалғани ханышка кертер мотик даляцай. Қанучин хириш мектади хач. Бершерш. Қамат уахтак ызыл хақ ерцу деге қылдолыш. Ве арду ахачханы тестиден хануса. 4 февраля 44 года вышла. Архивные данные, что соргота майстер цалдиаш 600 яиц эпсрия вариор на постоянное жительство. Дяка даство временно дяка твояш. Ве арда дяка нахамбыш. Халхау шойдем калдя. Подготовки яшсар ардяхадве. Дяхадацве дахит. Лерлегмицлер ак адахч. Дадац, малдац. Бейокужиян. Месяц görüş. İyi kahımı yok. Pask mentalitesi yok. Hanım. Nahduk beyim. Puti ve adolur. Bu bir abuş bu nah. Hey, hanıl gitsen tiplo. Biriş kirir. Yürücü hamartı her şey. Aklaşır toya yaratınanız. Даз наныз шедизл хоққеву шылвалыр метсулар қайрыш. Қуришнан гырбақнян сылхат, мұсылық шедизл қылқырбақыш қылолов. Әзір ишбә шоуст қшитлошыр қитташ лазырақ дыничардақ вастыз. Цулын қылудик қәттюцын уау қуриш. Акач оқыл буран ерер, дал хақлахын бәртсі дейтіш. Пасты жуаш комнатный тапочка барьер қалнақ. Мушкетон. Край везут. Вот это на передовой летач. Ночь галайк, мушту устанхетом, а? Бахит амбагаби. Цигля саш лазрадиан. 52 году тхнанда ер. Ак на ночь ужвасак. Цена
يسمق يتنجح روزنفول ونعنت اي ما دملو اق نو ما يبوسوا بخر عين قاصق ديك خر وجد ديات قواخي أنكي خانطو أنكي دانت تيجي شكان شيء خانطو لان تو شيء زابقات خدا دقادر بعدر تخنانس شويدر درتن دي شيء يلا يحر صعد يحلص اللي سير السنان عن من شح أما مثل شيء ذوقها أختي سكرس داري أرمي والأبور كافيين شخان حاجة وصوش تشيد الله كوش حياقل مالك يقرأ حداثة المالك يوب ينزل أس قاعد أختر أس سوشيل دورش أختي أرحى شغل قاعد هنس أخ يغفر الله ترسو ذا دقيقة 45 градусов 50 حتى اليول سيرش أكتير زدتر دين بوضو يشبه تسر при 45 градусов может ходишил. Мягко дяха Казахстан дяхач ками Сталин волч дяк остиц абах бокоял. Байхач мях долг ол хазырышсан цых булбенп мягко хигарыч. Тхы бахкинах дядае девежрие Алматада бахтеш бар Сталин волч комендатура дирда якыр. Комендантский режим цикалвала чомор хайшац по километру ходагиан велче هر كيلومتر ديحن بقوت نبخت وال ديحن خطوخر بالسودا استسبه تيح على سبيل شو عطرها لا قريد أقول ده ما ده شروط حتى يربط الجديسي الله وصلناخ قلب تنزر أزبولجو خوش لا مزمار خدور ذكر زيارتي بولش وصل دينش بولش ويدي بوخت بوش تخوا تخبرج المتا دا بوخش تخداز يالر تخديدك دادي وار وصوخ دو خيول سقور دادي عصون بقولوري يالر تخداز وزت أوغور سوان هم بقوي يالر تخديداز وشي قنجي إتا المتا دا وخر تخبوخ عشر وشي ما يرتخص عينر تخبوخ عشر يالر ورديخ ديخاش شدخا ويموتكش حاليش باعيوي Октябрь бятка ислаш дина изр испя шокс ялгытлашыр цыбох сурхот гынняган дезыл. Хиришнахт аля цахул царценош. Несри бахыщи эхтубел сурхот ушаш бяхаш куада бол. Изр испя кост ислашыр гынняган кореш эскри амал диуот. Сонис вор Батуми яхаш мешки. Город Батуми, столица Аджарии. Гуржах. В 7 километрах государственная граница проходила. Морская граница Ханяльча, Сунусинохо Яльч, Самбисин приграничный район ярус, Вяхште пар Ат Ясер Лил Бадр Яльч. Спорт Черное море, Лозубян, Бисин Коса Адяш Оттертва. Побережье Черного моря, бульварные улицы Дихана, Козырек яйца, Козырек над Черным морем. Хазахетра аштюрежихус. Исметр 9-й этаж. Мансур сел метр худдихудниган.
девятый этаждары Форду hayat tılgış yetiş çizgerci çoktur. Границы региона мост сан ора адяка сан ора маркрипис держать пограничный мост. А гражданский даже может сон хну диан Аллах это талоз держ улыр. То мост тады говорит хо на спасать дезян. Yok diye спасательный круг жүрüz бейсіз ақ рациз қамалдыр на турецком языке. А сейчас турки мохтуш жарыш бы ақ солти бы сарсич урус حيصلتي عش مخوس خيو أخوش تكرابل بش صلتي спасение дихан веяхште пархудюряс фортлуз бэмпэ со старшина варца вож отдельный саперный батальон Яртхир. Халк хандсан парга туханяц сурхот газ свет хынгулк нецкалхант цорш нахтлахтер халуй катташ гыннян лам алла корейшалов элдер галит фусам алаши хаттцын лайнчох дарясхул هذا عجواقي كيلومتر полтора هذا ديزل هاسكيرتير يوكسك سندينا عايجا يلقي به يا ديران خطل شيئين ديران أني الجوارج از يا بابك فدات هنان يا عنور أي جيسو يا غرديا حلو جايها لازم ياسوت برشم بحكات تسير أقاز يا غرديا بابك از بابك مار آلتر صو يا قياسة سيدياس يسكا سكر بلا كذا حدا خش في الرحولية إذا أنا جاي يالر أجوا يندر يالر هديك هداتك وبرجواتيا حرية زي يرأس سجح زي يرأس أصلا أقبل ليش أتيسا أي مش تحصي سيج خيد يالر سويت يالر ناقش يالر ديان أحتلي الموت جرقز يعني ما يديان اشتسحصلوشي подобрать ديا أتيس قرآن دي الشوار ديا أما تذكر بلا كده على خشفة الحويرس هير تذكر بلا كده على خشفة الحوير ساقم ديان سامرنا باب دي معي جاي بهي شيني الرأس سيمرجي كجايري بلنيتي خسدي مريبي وخطة يا غير ديتك بلنيتي أسواليجي بخوخ موتجي الرأس هنسو أرميس أميني سنبوخ بيز الرأس سرعة بوخ مشب بردي نظر أني ماربات سبيساليست ماربات الرأس بوخ سيجر ديان أنكي أرسوك سداس از يوخش تقادي ها أتكاز ديادر سوائي هالر ديان حبيز مرحديات حديات مجدوهن أما تيجي حاول دويان أتيس مرعين أوزر ديان تغشت تعملتي نسيا سو опять договорный ярцахан система договора уха أقصد أقصد يقصد قدادن أقلر كورس شفرو يوليني على نظراني ده ساعتين تقديش واش في دروخ سو أرمي والشخانة Краснодарі, Алтайський краї, от Краснодара уборки отдельше, Алтайский край дахаться, уборки я цевены, командир взвода урдихан, богдавр, нашин азлалыр цахар, ремонт базы, йоузер ханялж, ехс машинаж,
طاية الحج انترس خلص لي هم يسيهم سووا تقر لي هنا أما وهم يجلس حج يرغو يعني صح الوقت يقدر задний мост проходить дешбар. Устройство заднего моста. Значит, будут ухожу в Расхе. Он преподавать здесь. До Сафии. А я что да я говорю, мы кончаем мерсук. Остались считанные дни. Ну, месяц, полтора-два от силы. 6 месяцев уже отучились. А я говорю, вождение я могу сдать на отлично. Устройство я могу сейчас рассказать. Мотор, что задний мост проходить дожди, я устройство заднего моста сейчас могу рассказать. Я говорю, о, находка, я говорю, так. Цигерди отсюда я зя. Ах, что не стидя. Ценазрадник досави дичь, а шофер уж. Бог берлинуксу, хаким соху гуацер. Эзер исбя коус истлошер, куриш керд вахар кол. Цуялю антошнян ашат. Царвит дизелхоханов, шидизелхо дел кирил давирзав. Уйжи шефусмыш алыша бахашбы. Куриш да им юртышня хаккочдеш, да им дизелана подохкашханов. Дил могушлы дик миллиолчхан. Нян хехымц шейдей мыслц эздекин цар дизел. Кибеж саламыз онды диз. Bu dinçi kibibis, vakasın lirin buluş kibibis, derigi nanızda ise, şoför buluş, командировка, дохлятав, аляматав, şoför buluş boğbet, sarız boğbet, çiviniz basak, saladiyiz, bu kuan yok, bak arval yesin. İşte kibab onu, duhi de iyi. Дочь кибабац, диши диштат, лорье, вейсик дихана, назрание, планерти, бохбеш. Ак, анчиш бохбе, халчаги, заги, бирж халватту. Зарплат хамитин я хабай, сон, адали, захват шалили, лахяли, ашадили да бог. Алымна оларда алғышетін болып саря. Сіле халқын бар бұйшы ашды, ғалт. Дин өз агуштоқи. Хуни суни марсы ғужырды, хаит ғалт, махшыр әр бұштоқымықтаз жоқдалы. Олар Наха бардич хөц турлук дуашдуам яон ер дадякш баам хетерсон. Ашидизлым хакибер каджамар хубат. Т дедаз олардал гетим болсо бадга пришиден в 57 году. В 58 году марта халындырыз. Şu alır keti diz or dizgo keti viz alır meyyet para uca uçan. Taysa uçan. Meyyet dağız abuji alır. Adutur suda yesdatsoner. Keti azyaça. No kon bağdır yerdiyesi dal gıyetim bab yetisiş. De emrde isiş. Dizbam tundal. Fudede ne haber bakış işte. Ne haber bakış. Gınyan qorish zami gulujnyan yoğuluyor şvısav. Şinan miltsin hamsırxani gujдар. Nyanış dik bol. Çarhaşt qoç dej bol dizil. Bakış bezim sihaq başxılaraq. Danani dini doluş. Diyati niyansi dikhant ehe. Dal yazmayı az yok diye. Hacıl dal yok.
نانك أستاي تيج نن يغز بخا شبرت قرز به إنه أوف أنت سشن ألبس نجوة تلقي الجوديل ونسو يخ دال داتني أنت ديك أولش حلقين والوك أنك دانانيك أنت إرديان بولش ازدقلش أولر تعالنا صدي شوات بعد حديثني أنت ديك خرا إيش حنك أنت إربارا يسمع وتحصلي داتني أنت ديك خلي آخر وق الله ويحق الله ويقابل جور ويشي قاعد يرد جور الله وق الله ويا حلي دوي باشي دق ديش خد دقوي أبو اسمه لي آخر جور تيشوي سرغود سنان دي شرا يغبت تاي دال حديث دينا لوشيش شي لوشيش أبو اسمه الله شادي شا عالم سقور أزدي هنا ونش دينا أول الأسمان محبت يخرور شي ذكا ورقة وتعودت سلاح سندين عدي هنداس موتيش مشي أبو اسمه الحبيخ يعني صدوخش سنت أنا زيارتي شوالز يعني بعد يا فايدمان يهمدي يعني ناويش المواليز يعني وصح تسحار دواد دهن يرسوك سو يخشتي بر تسحار دير خي أزدي هنا تاتي يحقا كسرتك إيوا هاريرش فايدمان دير ونخ وريشتاقن بيحقا بيحق سباقي ماجي يرشيت كراسي مي عندي قيا يها سوئية واغدي ليلي جير ازدي مليل دي حشتو اسي انت اسلوك يار حصل سواتي يار دي الماني ازدي شرونو رير سوا سو دي وشات سلالك تردم تو دات وشات سو سيد يصبر يقرو ولا قنيان قريش حمسر بشي يرترنخ شينت ادخ قد يقرش دد زاقوش تجوز تسو داخل دشي يرتش ناخا برت بلجواخس شهرو دهديان وقوهان أخوياو تغنى دي كانت وانت دا هيسوخ شوالس ديك هو علي زرك حجامار حونش دينا حنو حبو عبات يفوق دوتي وذر لات شي واتر وتقول الله وات مشن جاكي نعديك به سوق مشن يات تحموتك اللي تاياس تكيش نحنا عرسبوش كشور تشكتك ديش خلشة وقت مردقي وعشاقيتي تدخل دخي مخن خليه وانسك تناغل أخي صدوقته تكون حب أكترلق دين وسر بلخي تخاش بلخي ديش دقته تخاش ديش تخاش أرصاب بولش أنا الشوسك وعشاقيتك واسيوخ أزمن دال ديال الجمار ديك ديالهن كي نعديك بعلامات دال إحدى أزيل دغلق ده حنتسنا أدمشت ويزش ناخا ناقوالش ديك وديقش موجد مرشولش دوقش تشرش واخولها سيدل قانا سابيسين أو جوات سهل وقوان ديال حدوح حباي مردوح سي أستاذ دوح بوصل موضوع استقاط أنت إلي بان وصي المارة أنت إلي بان مارة أو جوات أنا ألشة بيسن أوجار أيجن أولج نيستان طول سيدي هن أوزر حاطة دال أربولتك في خاتس في خاطر در فدي ديز ألشة
دل أخير يسك دالي آخر حديش بيخلش غير بوصل بنحده حيول للي يشات سيج للي يشات عزيز الشغولي ديان تمولق خلق ديش خليسك خلق عزيزك واحد